TV uboroso bw'umugusi. Vyake gimo mwancho muliri abigeta seni yensoko nebiro bindana ndengo kwaligania asemesa ya mangana mayanko manyenara yabereka wakolekana kurwa chingongo chionsi enye chense tobate sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube gwetera Ensoko TV nchenkuru kwa Kerubo Frida notoko bwatanere Barnabas Ondari Toldi na boigo Debora Kerubo asoko eneke mna chibi channel yogi ya gwikira sole asenchira ya bene toskale kwira nanda sigikeke Kerubosio ilinde tosanga mange. Korwa chingaki abakenya bachagete gwetenenera emyaka 53 bono nigensemo yechisemi ya kiri bitambukire binge herekwenekia obugimo obuya bwa angyo asikera omukenya aikagenderete amarwani getange kemo yatebekanire kyegoturubania emerobirio ase chisemi abasabana nchi ekanisa nabo igo ebyombe biribire gati yeito byabuligwe babwaterana mone serikali nali amatunda yechisemi ararokane Muliketo Vincent Mwenda oirire chingaki chae nabo igogo twaliganiria oroboti rubwateranĩtie chiseme. Korwa chitariki 23 umutinyo gatano na kabere umwaka bweli ya mochimikianda na 20 goiko umwaka bweli ya mochimikianda na 53 ngomanyigwa n'abamanyi megano buna Kenya nigo yagambire no musongo ose British Empire chinga kiechi umuganda bwa Kenya nigo lekoinukiwa kurase megondo y'isokoro cyabone chinguru elio yagwa abasongo abona ende bare kwenda mutu bachanda aba Kenya nabo kobonelio bwene bwabo korwa tariki yamo umutinyo gatano na limo umwaka bweli ya mochimikianda 53 ense ya Kenya ikarosi emerobire yabo yo gwetenera egento boiga bande bagoteba no egekamoko ky'obusubule bwaito omwaka oyo ase emerobire yo goshengera litukerire obusubule bwaito chisemi gusama somo na chichimo kelituko abasemi ao nigo bagoteba chisemi amono bomanyi nenchera yamo yo kwenekia gukina kwa magendero asense yito ya Kenya nabo igokwigora chinchera chinyinge cyokomenya amono kolemereria ali amarora gochabuna bokonya gokia goikera mayagocha ne chisemi netake Liegeke kiegeliwe chinchera bakomenya banyole chisemi kuna nabwa barayi bankyo Daktari Richard Okero no mumanya mangana yechisemi umworokia se chiskuru cha masomo manene gose university nabo igo no munyakero gase bodili kuligiria mangana yechisemi ime county ya Nyamira niga komanya emyake ya 53 kurege kama kokyo bosibole bwito mututoro cha se chisemi asa mangana yechisemi akika twakira tuenene sana ekyagera bunense gitoko nyoro uru ntwabwate for example chisukuru chisaine chisukuru cyari kuba rucinke sana nonye bari basometa abange ukugunga go basomete isiko ya Kenya university twabwate yemo eriye gutuka Buganda Makerere lakini bono igabona tukwana sense ya Kenya ntubwate chi university zaidi ya 40 ayo narawa matunda kurwase ukwenyorera ubusibore county ya Nyamira nerotera tuamagega asa matunda ya yechisemi tuaga kiri gisukuru chikorekana goisana na ende bono igana ne gisukuru kiri tokoroka national schools konya Nyamira gotubwate gisukuru bere cyoka Nyambare boys na Sironga girls lakini ko emyake ya itire bere iga kiamente kire kiabeire gisukuru sita kire ase ekewange ekyo kia national chikoro kubono iga C1 schools Nichi skuru chirikire C2 sub county those extra county schools at least bono ngana batokote bangando bwati skuru chisaine ase ime ya Gusii na Nyamira kando nechi atue chichonsi ebodi ye chisemi nigegasaine gukoreka chinsemo chiri abasae bali abakoranire ne class 12 kolende batanyale tikogendera goche chi university barabe bakogenda na konyora maigere yobo bundi ao unenchera ya moyo ko bachinguru betenenere county yaito ne bwate chi VCT chirebono iga zaidi ya 20 chiria se vocational training abana bakoigera chikosi echi chia magoko elinde banyara ko bakore meremo
na kitogenderete bono iga bune county ntubwate kere sub county utatige sub county yemo ya manga nere iranite maigasini ni ekinde kyonsi ekinye so fanji bwate TVET institutions ntubwate one national polytechnic ere north Nyamira north sub county korengana n'irichiko ryogochakirwa kwa masomo y'echi University ega Kenya University Act echapter y'echi 2010 erira chagetugo mwaka bw'echi 2012 nigo rigochika kere county etwara masomo ayo egentoboge county ya Nyamira nero yasukire mutwe na kuigeka oboroso bwa magachayo ime ya Kiabonyoru na ende bono igaso kurigereri boronge ndoche ngatwatwarire University College ya Nyamira egiye korauna Kisii University ekonyera ase miaka 3 baada ya miaka 3 irinde na erenya ariko bagegweteranira igo bono nero togenderete gupambana bono igana no gosemeri gwaitunga umutinyo yukianda mwaka 2026 konya turaba nafunsi abatangani irinde university echake igo bono kurwa buno botogotebanga muiburi tabwati ngitamiro kendi gyonsi ararwe asogutairo mwane school mutwe ya miaka 53 yogwetenera serikali ya Kenya nigegendete kobeko koboko asomoroberio umanyikanete buna competence based education CBE egentoboge serikali goteba no kene kyankyo keberete. We have invested greatly asa mangana at TVET, in fact even goitani university because TVET na chiko produce abantu bago chiko improve the economy such that we have na into an opportunity to add value to what we produce na into tuchake ko export ebintu bune bitebya maino ndobwene tikona ko kugura ku ruisiko ya Kenya ebintu bike turarosiga iga Kenya na into erinde tutumego gichinse cheisiko ekiagara Kenya bono iga tweteneire ntubwate chi institution chisaine na mwana ta yobwenete ko tanyora ribaga esengencho yokwegendereria na kwebeka boronge esengencho yobogimo boiga gitogenderete gukinie gesaku buna mwanya gitinge na buna Kenya ngima amarua yogotindia na boigo botumikibwa mariago ao ayo abereka guturwa nimero biri menge aseamate tarabera chisemi no chirocho eke negetangase chisemi engane etageto kubwaterana kwa igoro mono sereta Robert Kenya mwambi omotembesa procreation kimoranje manyanga generation ya mambia igera sabana baitu mwe kurugute na yinwe mobeke nga abana na kibago toka bayande school egere basome mambia acha gokonya omwana mambia acha ko chenje ss community ito asitomenyete ko urire kende kuruta bwati na nda akorobo muntu unabono amaruarang ne school tari bana boka bako bababe nona barumba bako siba marua nabwo yosini kiguru school ochire siba gonda asaba bari bari baraliange ndubwate nyumba 10 ndubwate abatureti batebinga omuchigete nora ndocho konia marua echanga maruchinora konia marua busa muchinora konia marua taganeri egere ichikurito liota lya Kenya nga epate bange ne school marua ndonsi tawndi gwange ne school isababu neroro igago saria abana na nda influence abarimu na barobo bego igo tetubwate na twense abagambi amagambi no kwamba marunara ari neipa du school so that tumurusira marua yororo amarua satari ebinyoro biri amarua atari pe tanga ambo Kristo nabokoreta boti nabokora abana basometa bi asa marua njere tu akaba nabokora impact ya marua nyomba teno yerigana amaisa yakagendete komureka abagambi abaraibe kanisa na barobotiga basagati Zakari Nsomu no Murandia omotati na boigo museme bwa mangana yebirengererio abasae emambia ya ino igego sareka asengencho yogotumeka kwa mariogo yogotindia kero kende goro mwana vunsi akero gwasoire gotumeka mariogo yogotindia benenya sore ebe na amarua aya igago salia future ya ino tigankwanere bari bakwenga imagine akero gwasalirie kenyoro utanyore abasae mambiende baragokonye tutanyora abarimu tutanyora abanyagitari tutanyora abarandi abaya asengencho ya marua ari kwengire asalirie abantu mambiende nonye nayo uragenda nyagitari nga kiura akonywe ekora gwasalirie kenyoro nto twabasaba mune kanisa nga mware gwanja muriye byasara mucenchi byasara murakore ebyasara ebina bibikore to gusesenia abantu abange bagenderere ne byasara tari amarua bakone mwana ta kunyara go concentrate asa masomo aye gagutumia chinyasore iki gagutumia amaruaya muiburi ta kunyara kuira mwana sukuru onye karo morebi onye kagutumia ebintu ebyo
Nebi nabyo bintu biguchikuirania egesa kumagega nabo twari gusaba tubwatera naso bwamo n'abantu bari bagenderete konyora ebisabu gwetera aso kwenga na ko abana baite bintu ebiga komoranje mwari guturika mutige ekiagara negesa kumogwita. Haya, kwa majina mimi naitwa Esther Ojwang, the sub county AP commander. Nikizingatia mambo ya pombe na illicit brew na drugs, tafadhalini nyinyi wenyewe mnajua mahali penye ziko, na with your volunteered information automatically tutajaribu juu chini tufanye nini, tupunguze, kama sio kupunguza tu eradicate totally. So tuweke mambo ya education mbele, ndio itatupatia hekima na maarifa, tuone vile tunaweza kaa na wanajamii. Serikali kegente gusegeta compulsory basic education goika grade ya 12 Dr. Richard Nigakuboria kero yo mamenta magerio muto yichisemicho. Lakini gwetani 12 abagusiba mintu goiko mwana agende gitambukiro kende gyukwenyorera amaigeri guyege ntarabe gakora na keko garatoko encourage kere sub county etware TVET institution asabana bakoigire gasi ya magoko igo ebintu mbire tugwende koigeria abana baito bakwenyorera bwangu na ndirinde bono twasoire ase getambukiro kende gi education eketokoroka CBE tutagete omuntu ori otaseseniria asa masomo no bwate gento gokora igo we encourage competencies post secondary abana baito banyore trainings various scholarships inkirororo igo mwana undi bwensi tatigera 12 atebe ngokurire skuru twarango obumanyigete naye igasi ya magoko gokora era kwenebo nayo nyore ndagera ya kawaida nayo chi opportunity chiagire chinyinge obe part and parcel na nabo toko encourage bali bande baikire konyora those certificates come together form a company kitenda nchiroro chinyinge kurwe county and national government such that you also get to work for your country, for your county kurwa buna bokonyora na into tukinire bunege saku ekyombe kyabama wechinse gose UN niko kebegete gisemi ase namba ya 4 ase birenga 212 byamarora yo mwaka bw'ekiru 2030 ebe bikone kyobugimo buya bwa magendaro. Vincent Monda, Ensoko TV, Ekaunti Nyamira. Abarandi amona barayi babasaye bechikanisa chigi Adventista kurasegeta sene ya Kenya niko babulia Baibuli kuligerelia chimbwa chi abana babo na kubaorokerelia chimbwa chingia na komenya kimoika bagwana chinse moche ibenjo yegotoka sewodi ya Sengera Bosoti ebungi ya Machoge Church County ya Kisii chinga kichia Social Sunday niga barayi yabo na barandi bagikire bikole bichi skuru koya na wizara y'ekisemi kuligia enchera ya bwango yo gukora umuchando yo oigo nigo bamentire buna nigo erubuya abasaye go chamo na gwasemania na boigo ko manyana kibakwegenderelia chinga ki bakweligelia hase bane kya konyora amaigerio amaya ayo arabeka ko bakonya haso gwetanga kurwa ase chinchera cy'obusalia mulikito Apolinari Sakama no roboterwe kugwatikana n'umubaro munene gw'ekisukuru ekikigenderete gusambwa n'ekinde kwigorera borokigwa gucenka nikabona abarandi amona basaye besokire na kugikeria ebikore byo gusamba kisukuru egento bono baburiri abayibori kurigereria chimbwa cy'abana babo abaye wizara y'ekisemi gwikaransa inse elikogaya no muchando yo Tamari tankuru kwa Wycliffe Mogusu Chomorayo Kenya Station director y'abasaye na aba barasti skuru moroche kigendeta sense yaito ya Kenya ogosamba we skuru kwa beiro konge kurenda aso kumera nuko ase chi social Sunday ase okumera na ase kanisa ngunya gosegetana ture twamani kinekebe abana baitu bakira stinka bayiboli baito tiga mobaorokereri buya elinde bamanye nkike bwene tokorwa aso gosamba tali resolution tangoro Pastor John Ombasa nabo igo tukubasegeta bayiboli elinde tunyara ko batogotebya abana baitekene kegerege ntokeroro abayiboli tobisete mono nase gotebya abana baitekene anne mono ekero bara mo 90 tukunyara ko tukubabisa eta enkoro kwa Steven Nyabuto omorayi babasaye rorire kisukuru kinyinge chikoya ekinde chikunyara ko babana bakwigorera bakogendaka bone gento ndasabe kurwa asaba iboli nabego amone serikali
ebukuni gagoteba ng'a orokereria omwana ogo karomoke ekerara kine aitanyana kubukonye bago kwana ya chinga Jesus Sunday ase chinsemo cheibencho gabarai amona barandi abo batabire bunanere buya abasaye kwenyurwa samasabo kubwatekana namakongu ao bagwetera twachira iga rituko ria rero guna abasaye okobeka obomo obwo abasaye ase station yitu ya Kenyenya ase enchera ya gukora social Sunday twayekorera ase getike ibencho ase district ibencho obuyo iga bogokora social Sunday iga no koreta abasaye amo naende korokyo bwanchani amongst ya asa abasaye bega baito naende koreta obwamate obuya bwechikanisa chito chitwetaneine abo iga sense yetu ya Kenya yonse nabo twari gusaba mwasabirania abasase bali babate challenge ao echianda ke chiko ba itake moika ingego tokonya mne ntobasaye ntunyara ko ba akato kubaterani wa mona barandi baita mona balisi baito mbato tange kurwa asogosario bonge oburanye ko bogoto ikera erinde tubwatanamo na gusanga asogokina kemoika yakari mekutano mne ya rangeriwe igotogosaba abarayi bonse bekanisa twabwaterana asogokonya abasaye asomo barubwa abasaye bubayikerana isusu Sunday yo nigo bagokeire obosemi ubanyora anena mono bule bw'ichinjera cyo gwetanga kurwase bikoro by'obusaria. Nimefurahia sana kuwa hapa. Sisi kama wana youth tumekuja kusocialize to grow kispiritually na wengine tupate wachumba. Kiriria rero twego kirimono una abasaye ba Kenyenya na kubwa mono twegeire ayara manga ayara tokonya sobogima bobocha. Unencho musaye isomire asamkane bo guide na criminals o deal. Anyway, obo twapunguza tu mangane obusaria. Ko reporteri ya Nsoko TV kurwase chinsemo cheibencho echitikotoke wodi ya Sengera Bosoti ebunge ya Bomachoge Chachi County ya Kisii nchireta na Apollinaris akama Obateneneri w'ekanisa ya Adventista ya Nyamira Westfield nigo yaburire serikali enene koirania hebiboko ase chiskuru eliogokeania hebikoro bya borokigwa gusamba chiskuru nigenkwane yobo igo yasirwa nabarai ahegati yabo Dr. Walter Onkunde amano bubunge okitutu masaba Clive Gesairo ayabaya kwana hekero kyomochango ubusira amaga chenye gitali ya Nyamira Westfield imeyakemera aseboigo siasa chintindi chia betanso mulikito Steven Nyarikie Mbunde na robotirwe nase umuyega abo wachangira amagacho y'Nyagitari yegi Adventista ya Nyamira Westfield asensemo ya kemera ibunge ya Tutumasabe me county ya Nyamira asumuyega ikiranwa na barai ao bakora wano mubunge bororo moske Clive Mbane Gesairo abakuriye birogo kuriye kerokyo bugavana Nyamira moske Walter Janu Onkundi nabo igoyo kuriye kerogo kyobo bunge bwa Tutumasaba Clive ogora gati ya barai bande igobotenerwe kanisa bwa chatene nina kweranga ebikore bya mente kande biskuru go sambwa annemono hasebwa ngo igaji skuru se county ya Nyamira cyasiekire eskuru ya baiseke ya Sironga eskuru ya Muranyambaria eskuru ya baiseke ya Tombe eskuru yo Boroso yetono eskuru ya Masose ya ibwango iga na bwango iga ase skuru ya Kebirigo nigo batebire nga okurusi wa wekeboko ase skuru na kwagerere koleta yonsi ebibiri yegoteba ng'omwana gabwa tubukingo mutume naende wobokurusi gunekeranya naende keroro wona bangwana bakatungaina tugateba ng'aesomera omwana n'omuno n'ekimyo Ninere bati abiri nsiyi turi mwana tari gukwanera unemyoro Kao kwanekere kyoyo kuriekero kyobo governor ase county ya Nyamira moske Walter Janua nigekere kyatebrenganere buya bayibori gotware geikaro n'abana babo eryo kwene kingango basemi bareti njera cyo gwetanga korwa aso gosamba jiskuru with the high-paying levels of democracy right here in the church there at home where you come from and awareness of the rights of the people, children have also come to notice and understand their rights. Following this, given that they are not mature enough, given an opportunity to make decisions for themselves, if they are left unguided,
then they'll be misled because of the nature of the decision they make, owing to the ability that a person can make by virtue of being a minor. Bari bakire kati skuru kyabo kyabungibwe Sauli bari etekora wono mubandu with care. Ase siasa jobo gabana bwa Nyamira omusajja kwa nagaiga omusajja ningo lakini gavana ningo waikamwiranerie eyugo ikamwiranerie iraneria omusajja ningo gavana ningo lakini omusajja na ndo bya tokoro kuvolta twensi gabone gavana nawe wamono ndo musa yamuna sa nchero mwalimu ngasomye university mwalimu ara orasomye university ngai Dr. Jared yale aba engineer na ne province chibere kye kaniseye ni tutoka turanyara gusomye university. Siasa chintini nigo chia betanse chak tutuma saba ekero mojumbo rabisi moske crave gisairo bomera no bosia sobosie yokorie kero kyo bojumbe bwa tutuma saba boigo moske crave owora ano inoyomo bibaga obara imyaka 5 ande muyunde mwachakiri ko moske okyoma mukamwe imyaka 5 mugatsko ko ruoro mukamwe moske nyambati nere vile mkompatia miaka 5 mkaruwa mkongo sike huyo baba miaka 5 umusike Shadrach mkamwe miaka 5 musani onore ya ngoko nere kumwamure miaka 5 lakini something very special asa walo bora wote motu ukelinga tubwa to mwana yoko ko Dr. Fred Okengo Matiang'i nere ko bari president ya Kenya. Ekera awire president ya Kenya engoko ya twere experience yake 5 ni chemo sabere gacho go CS asiga asije kutoka mutwa tangani naro iro muntu otabula tegasi okorigere yo gwate gasi senche no bise na iko yon ka watana ko andare kondigere gasi na era tabula tegasi and such is the paradox of life. Ajete bata veto monstanya go chari mai. Gona anari. Iri nare. Bante vetigo. Kanisa anja antu kegete. Kaite kanisa antikire. Kanisa nonde ime. Andi niche noro chendo motera rugamba mutegas. Nyega sia bana bari mwangete ke barango nyango kina bari. Ko nyango suka bari nyanya bata bana mere chimbuche. Chimbuche is a sign of wisdom. Steven Nyarikie Monde, Ensoko TV, Kemera, Kitu Saba, County ya Nyamira. Omuwaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i nigagikeire bikore by'ogosamba bw'ekisukuru egikeirire ekisukuru gwetania emerongene gosiekwa kaukwana nigaborire serikali kubwatwa enibe saini gocha ekisukuru wategerera ekiriro kyaboro kyabanene ase ekisukuru nabo igogochora omuteneneri okora obonchiriria gocha ase omurubirio OCBE. When my colleague talked about the work we were doing in the Ministry of Education, it is also service to God, honesty and commitment to the service of our country. Saa hii nikiongea hapa mbele ya kanisa, over 40 schools are closed, unrest and so on. Probably by the time I finish my speech, another will have been closed. It's true. 2 others will have been closed. By tonight, another 10 or so. Ukiangalia vile dunia iko, and Excellency the Deputy Governor and all my friends who are supportive of this administration, tunasema with tremendous respect. Kasi imekuwa ngumu, you can see it. Maana gani wananchi? Imekuwa ngumu. Because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools, so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money
the capitation, man should go to schools. That is a straightforward matter. Number two, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CPC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents, and most importantly, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya, if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Method is Nyinyi Kwanza and your example. The investment you have made in the education sector, on a university and so on, you should be listened to, and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Omunyakerogo onyakenimo health unit oyo hogokorega sininyagitari yorwaki Richard Nyakeya ni gwaburire yamate libwatire no muchando bwechinda kobeka obocheno asichinga cyabo lyokorwania nabo igogokeya umuchando yo aniga yatebire asetaro yogosibya yamate chinda ensemeyo asomoro bilebo yokurigia ekerokyo boseneta se county ya Nyamira Jeremia Migosi oyo aligania gosira bali babwatire amoni chinda omugasolero asensemo ya Bunyamakera imeye wodi ya Magwagwa amana giyosoya imeye wodi ya Bukeira sebunge ya North Mugrango abusangane gitasene giyensoko nigo abamenye abo bamuireneri mbiya Jeremia Migosi asoko banyura nakobakonya chindagera abwasi bamubolie na indagendere ko basira iligo somo chando yo noere kwa Richard Nyakeya igonde chairperson ya Nyakedimo community health unit linked to work health facility igona arego tebanga lingani lyechinda lyabere lingana lingabune changamoto ase Kenyoro anene chinde chigo chikoletwa singenjo yabantu gotaligereria amangana yobochenu ase nchere gwenerete ikiagera nonya nabo nonya kero tukubabekera maryoga ya samagora ase bara affected ni chinda igo nyomba ali asibamenye tonyore mba kuligere lingana likoro kwa hygiene bado chinda nabo chikogendera kwa baroro igo nale gosaba abantu ba minto aba igweta mangana ya iganga tiga bagire lingana likoro kwa bachenu chinyomba chiabusu buya chinyomba chiaomwa na lichinda chigokwa na lyo tokonyore gasie nyororo buna banyegeta karo toko chigweni asama gorabo nale gotebyo mwishimiwa Jeremiah Migosi oyo kobolyo boseneta bwa Nyamira ngambya mono asengenje initiative ya bekire yoko shughulikia lingana lyechinda nyasaye tigamosiseni sana na endegendera okonya abantu baitu oyo abantu turage mu ruburi kuri Nyamusi elinde bakoroka yambali na nyanya abanyegitari bambongora weta baraiga no bonega bino tukubonega amaje mbegede zenime basane ngoso buze to devinga mbiyamano nande kero egyotenine atawe bire mabanje bano nakonya kire guru asole tingukweba seito igere gaiga mwanya buka village onkore ngambiyamo no Mwishimiwa Migosi gwachire gotororera abana baraiga chinda chiriete gwatwakira marioko gwatoire ndagera tinto kweba gwakira ngambiyamo no eso gotacha tigabanya kogororoka monene na abandu baito basiengo batebinga tigabagwatie kyo mugambi Migosi akorire nere koraro udota Migosi ne shukrani nene sana asega siengia gwakorire twarorire ndagera yaikira esukari yaikire gaiga chibande chonsi nchire gaiga bono ndoche na ritukoria rero mbali gochikoenda kwaso kuna koriga ligiga ali kuna gusabira bono igachira so kuja kubakonya uchira so yuminto nyambari gwata bakongwa banene igabwate jinda jimuriete tabwate ndagera tabwatira kwa mokorera bono nabamenyeta igo bono tukwene nia so oyo minto taito bora ingambi yamona asa ya bere ogocha kokonya bantaba minto nabo igo goikera yarole kananga nabaisa ine ko murai sengenjo goikera kunyara ba minta abalense mono Omonogeri bwebunge nene homuske Moses Wetangula oborire abamenye ba Bungoma kumubwatisi omorai bwense asobochori bori bosio ase okorosio bwa mate obuyase sabali yoborai bwa Western amatukale bosio ayenekeire abamenye bunaira taligochia kobori ekirgo kende gionsi otatiga kyoborai bwense asomwaka bwechiri bubere 32 nigaborire abamenye borogongoro kubwata ebibande asobonge eliko yenekia bamwire nilio morai bwense asekiro kwa sentunda ya kabire na gutumenye mulikito Edina Mora. Nafikiri nyinyi mmefurahi sana. Tuendelee kwa
mikutano. Ase etaro yaye ime ye county ya Bungoma omonogeri webunge nene Moses Wetangula osabira abantu bechinsemo cha Western komoko boko Moske William Ruto asentunda ya kabire asobochoryo bonene bumwa kogocha bunenchereyemo yokoresyo bwa matobuya asoborai bwa matukale bosyo kurwase chinsemechyo. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mulipo muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. 2027 2 term, 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president, who is our partner today, who is our neighbor. Omoske Wetangula orakiri okogania kwaye aseganga yaye yogocha gutenena akirogo kyoborai bwense omwaka kiri bubere 32 asa aboriria abamenyi kumubwatesia omurai bwense Ruto buno boroso bogotingia obwamate asendote yo yogochia konyora omurai bwense kura chinsemechyo chia Western. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani, katiba inasema lazima upate 25% in 24 counties. Omusike Wetangula boigo obuliri abamenyi kwene kyambale enenguba yabo enene eyereke bande no kubwata chikura asokwene kyaba mwakeire omurai bwense Ruto chikura asobonge na gutancha gutumekwa na barai ba siasa korenta chisegi. Wenu ni vijana. Kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, musikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Enkwana yaye nigo ya igwokoboko na barai kura chinsemo cha Western buna mwambo mabonga John Makali gati abanda bange abo basabire abamenyi kwenekya mbali nebibande na kwenekya ingakiyo wakachikura besokiria sobonge eri wakachikura kubachora abarai babo. Adui wa kwanza ni wewe mwenye uko hapa na hujashughulika kuchukua kitambulisho yako. Jambo la pili, adui wa pili ni yule ako na kitambulisho na wakati ya kupiga kura hajitokezi kwenda kupiga kura. Ndio sababu unaona watu wenye hawana watu, they have no population, lakini unapata katika upigaji kura wao wako mbele yetu. Nzuri ambao hawapigi kura. Nyinyi mtajitokeza kupiga kura wiki ijayo ili kutokea tarehe 9 mpaka tarehe 19. Tutafute kila mtu achukue kitambulisho. Kuripoteria Ensoko TV Erieta Nedinamura. Omo MCA bwe wodi ibeno Steve Arika niko litko lya lero harigania amameranio yengoyo imiyegeti kya Nyantrago egati timu ya Shabana FC nabo igo ibeno combined eriyo goitona ebyegwa egati yabageni besiko baikirana ngamono omo egeri we chigoli keeper timu ya besike ya Harambee Starlets Franklin Miheso abagosoli abakorobe timu ya Shabana na Harambee Stars bakoragwa nere Henry Motego abateneri be timu ya Shabana egati ya banda bange waigo ni gobokoreri bobo wene bwabo sabugenderete korwa asinye gitari ya Oasis nigabagosoli abenyoreri baga ryogochorwa asokorokia egosolingia. Marefa wetu nataka muongoze timu zote zije hapa mbele tafamata kwa mazuri tena zaidi kwa heshima na taadhima. Eta Steve Arika mwemsewe godi ebeno lero twachago goikirania ira twabataga kombe ya Steve Arika
tugaka tugatebe nka promise abakoyinga etimu ekobwa nenyore timu ya Savana ekere yabwire timu yabwete ndero Savana bacha goikerania eira eribariete gonko batenga lituko lya lero tari lituko lya siasa igo tubwate siasa y'omupira bora abana baito be talent bakire asegetiga iga lakini ande bakogendera gochimoto na kitwalentera abageni besikuli lituko lya lero bamanyite igoro y'omupira batakwanye kurusia abana ba inkaga iga mepire bantati kobeka buna abantu bakora lesori nyu muntu agwakwekero ko muntu nyagukura nyumba kitabwati njirinde ya gochimoto oyo no mupira tokobeka abana ba to identify talent kurugaiga abana bagende gwako mupira siko egere koranga ekewa kelni saya baete kiagenderere mutu. Kwa majina na Franklin Miheso ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet na pia coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa Kisii. Tunashukuru sana. Ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja. Hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngosa berenga egente ko gendete gukora. We are going to come back igana ande ekero twakorire trials baito twanyora abageni abaya ngocha tuli nande igeri yakabere tonyara konyora abantu baito baria tutagete kiagara twatenga mipira ira nenka. Kwa majina naitwa Sonya Kevin, ni mmoja wa wafanyakazi katika hospitali kuu ya Oasis Specialist hapa Kisii. Leo hii tumekuwa hapa kwa minajili ya medical camp ambayo tuliweza kuipanga na community ya Ibeno ili kwamba tuweze kuwafikia wale watu ambao wakati mwingine wana ugumu wa fedha za kuwasafirisha kufika hospitali. Kwa hivyo tumekuja ili kuwaletea the free medical camp ambayo wameweza kupata kuangaliwa miili kwa magonjwa mbalimbali na pia kupata dawa. Mbali na hayo, katika njia moja ya kukuza talanta katika vijiji, tumeweza kuleta timu zetu ambao ni timu ya Oasis na pia na timu ya Shabana na timu ya hapa Ibeno community, ili kwamba kuwa katika mjuano wa mechi ya kirafiki, ili kwamba kuweza kukuza na kuhimiza watu kujitokeza katika talanta na haswa hapa vijijini. Ntonda atebi mheshimiwa Steve Arike genteke tangani ngeringa na go kigusana kero mwaka Steve ngoleta tournament ya kunacha talents chia youth noni njenga kirite corona sto mupira abona nje na say the same thing like muneke na kakire motongti Shabana baka identify nje koruwe motongti kagenda Shabana kubakira na Steve nere ngomote ngakie kenegento kia muhimu sana aletire kero mwaka akunacha talents oiso korigeri bawo michira kitimu muneje sibagete koruwe sibaro chikaine koru ne kitimu chinka muneje ngo motevyo mheshimiwa Steve asante sana aso identify the talents cha bana aba mbaba se kogendo bwarifu gari siko ekina kingo kotevya at least wakolire gento kia muhimu sana. These are the kind of things that we need as federation, that we partner with we partner with our government, we partner with all those who are eyeing towards developing our talent. Mwanche muligeri akora sor kotiri no to wikira moili obo kumulikira amangana maya ejumapili ya lero tumirane chinga kichinde kerenya sara nchengo koganilio botuko borobya kegima nchengo kwa Kerubo Frida ni goto watanere Barnabas Sondari toldi na boigo Deborah Kirbaso kwa nekebna chibi channel yogira wikira sole a senchira ya bene.
Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.